Bakunze gukoresha ku rwego ya Gitega, reka tubahe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. Kuri wa 8 Mukakaro umwaka wa 2021 Gitega, ubushikiranganji bw'ubudandaji, gutwara abantu n'ibintu, amahinguriro n'ingenzi bwuguriye icese mu kigo Otraco c'Igitega igisata c'isuzuma ry'ingendeshwa, aho urupapuro rwa contrôle technique abenegihugu bahora baronkera mu gisagara ca Bujumbura, naho nyene bimanze kugorana, ubu rugiye kuza ruratangirwa mu gisagara ca Gitega mu kigo ca Otraco. Umushikiranganji w'ubudandaji, gutwara abantu n'ibintu, amahinguriro n'ingenzi, Capitoline Niyonizigiye, akaba yagabishije uwo hirahira agafatwa ari igiturire, akamenyesha ko ivyo vyakozwe na leta mvyeyi, leta nkozi, kugira ngo ipfunyire urugendo abo bene gihugu. Leta mvyeyi, leta nkozi irashaka yuko abantu bose bogendera mu miduga ikwije amategeko, ari naco gituma iriko irakora ibishoboka vyose kugira ngo ibibanza vyatoranijwe bironke ibikoresho bikwiye kandi bigezweho mu isuzumwa ry'iyo miduga. Ni muri iyo ntumbero twaje kugurura kino kigo c'Igitega uno munsi, kandi vuba igikorwa nk'iki kizobandanye no mu zindi ntara nka Ngozi na Bururi. Muri ivyo bigo rero niho mugiye kuza muritura mu gusuzumisha imiduga yanyu, ivyo bita mu gifaransa contrôle technique, no kuronswa impapuro zemeza ko iyo miduga ikomeye. Iki kigo rero kigiye kuza kirafasha mu gupfunyira ingendo abenegihugu, cane cane no mu ntara ya Gitega hamwe n'izindi ntara zihegereye. Tukaba tuboneyeho akaryo ko gusaba abajejwe ico gisata ko bokwitanga batiziganya mu gutunganiriza abenegihugu babitura atagisabwe, kuko mu vyo tumaze iminsi twumva hirya no hino, imyidogo y'abenegihugu ko bataronswa impapuro mu kiringo gitegekanijwe hadatanzwe igiturire, ivyo bigashafuza ikigo canyu hamwe n'igihugu muri rusange. Dusavye rero abo vyega bose ko boshira ingufu hamwe mu kurandurana n'imizi iyo ngeso mbi igayitse. Baca umugani mu Kirundi ngo bibwirwa benshi bikumva bene vyo. Umuhanuzi w'amatara w'intara ya Gitega ajejwe amategeko akaba yakengurutse cyane kuri ico gikorwa ciza, kuko kubwiwe imyidogo y'abenegihugu igiye kugabanuka. Abakenguruka sabo gusa. Silvestre Manirambona arongoye ishirahamwe ry'abunguruza abantu ku mapikipiki mu gisagara ca Gitega akaba avuga ko ari akarusho ntangere mu mwuga wabo. No gushimira cyane nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, kubona akamo twari twarateye, cyane cyane nyakubahwa buramatari wacu ngaha mu ntara ya Gitega. Twari twamushikirije yuko bitugora cyane tugiye i Bujumbura, mbere hariho n'abantu usanga batahamenyereye, gutyo rero ugasanga mw'ibarabara biratugora iyo bariko baradusaba zirya mpapuro, ku buryo urugendo wasanga ari rurerure. Ubwa mbere no kumushimira umuvyeyi wacu nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, kubona yarafashe kano karyo kugira ngo bashobore kutworohereza, na cyane cyane tukaba duhiriwe duhishije, dusanzwe turi n'imvukira zo ngaha i Gitega. Ubu bigiye kutworohera cyane gushika muri kino kigo kugira ngo badutunganirize. Pierre Claver Rugemintwaza aserukira abunguruza abantu n'ibintu mu miduga mu bituro vyo mu gisagara ca Gitega nawe aremeza ko ingorane bari bafise icizere yuko zigiye kurangira. Ibibazo twahora duhura ni byinshi cyane kuva aho bibereye i Bujumbura, ariko ubu uye murazi twebwe ko dukorera ku mwanya, twebwe abatwara abantu. Ubu rero aho ko bije ngaha, ni ukuri tuzokunguka ibintu byinshi cyane. Twe twahora tumara iminsi n'iyindi tumanuka, dusubira tuduga, kubera byahora biteba. Ni ukuri twahura n'ingorane nyinshi. Ariko ubu uye ni ukuri twagomba gushimira nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, kubona yarashoboye kubona imyitwarariko y'abantu nka twe. Turakorana n'abava mu Kirundo, Cankuzo, Muyinga. Ni ukuri batwitura, ariko ntibyari bwashoboke yuko boroherwa nk'uko twe tworohewe. None ni ukuri umukuru w'igihugu yarakoze cyane. Nibaza yuko tuzokoroherwa gusumba uko twahora. Ndagijimana Monfort arongoye ikigo Otraco vy'imfatakibanza akaba yamenyesheje ko atamukozi wa Otraco azosubira gutwara imodoka y'umukiriya nk'uko vyahora, ariko ubu uwuzoba yizaniye imodoka akaba ari we azoyikontororeza, mu ntumbero yo kurwanya imyidogo yahahora, aho abenegihugu bavuga ko abo bakozi ba Otraco bahora babasaba ibiturire kugira ngo bashobore kubakontororeza imiduga yabo. Turabashimiye kuba mwadukurikiranye, murakoze.